Истихара абулеб жо, мушавара, истихара, гӀакълу дандбайги, истихараги гьекӀиябго жо. Аллагьас, аварагас, гӀазза ва жалла, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда амру гьабураб, нилъ жинде ахӀараб, нилъеда гьабейилан, нилъеда нилъ гьесизарурал суннатал жал руго гьел. Цинги мушавара, гӀакълу дандбайги, истихараги. ГӀакълу дандбай, цинги мушавара абула гӀадамасда гӀакълу дандбай. Истихара абула лъида дандбай? Аллагьасда гӀакълу дандбай. Истихара букӀуна как бан гьабулеб. Истихара букӀуна Къуръаналда тӀад гьабулеб. Къуръаналъул истихара. Цинги истихара букӀуна хӀуруфазда тӀад гьабулеб. Алфавитный хӀуруфул гьижаия рукӀунали, алиф, би, ти, си, гъолъухъ балагьун гьабулеб. Цинги истихара букӀуна макьил. ГӀемерисеб ригьнае макьил истихара бихьизабула. Цинги вегулеб мехалъ пуланаб жоги цӀалун ва ахӀунги кьун, Аллагьасдаги гьарун, пуланаб жо гьабиялъул маслахӀат батани, дир ракӀ гъолде гьетӀизабе, батичӀони буссинабе абун гьарун, кьижун вахъараб мехалъ ракӀалъ гӀенекки. Макьил истихара. Цинги какил истихара, какги бан авал ният гьабун цӀалулел дугӀабиги цӀалун, цинги как бан хадур рекӀехъ гӀенекки. Ва абулеб пишаялде ракӀ гьетӀи, ракӀ буссин, бачӀинегӀан гъоб лъабгоги, щугоги, анкьгоги нухалъ такрар гьаби. Цинги мугьазул, чӀумазул истихара, хасал тарихал рукӀуна, гьел абулел чагӀазда лъала. ЛъикӀал квешал рачӀуна. Цинги амма гъоб истихара гӀемерав чи рагьулеб буго, гъоб истихара балъаргъулеб. Цо бегьуларин, гьеб жо шаргӀияб жо гурин балъаргъулеб, цо бегьизеги бегьулеб, бегьуги лъалеб, гьабизе гьабулеб, цо лъангутӀиялъ букӀа, хасал жидерго нафсиял мурадазда хӀалтӀизабулеб гьав. Гьаб магӀнаялда бугеб балъаргъулеб. Кинан? Масала, истихара гьабизе кканани, во-первых, истихара гьабулеб жо букӀин ккола, гьабизеги гьабичӀого тезеги дуда кодоб выбор бугеб жо. Как балищин истихара гьабизе бегьулищ? ХӀажатханаялде инищин истихара гьабизе бегьулищ? Цинги росасда гьикъилищин, росуги чӀужуялъ росасда гьикъичӀо истихара гьабун бокьа-бокьараб жо гьабизе бегьулищ? Эбел-эмен ругел лъималаца эбел-инсуда гьикъичӀо бокьа-бокьараб жо гьабизе бегьулищ? Ичеги гъоб букӀине ккола гӀадаталда возможный жо, лъугьине рес бугеб жо, гьабизе рес бугеб жо букӀине ккола. Цинги, ما خاب من استخار وما ندم من استشار. Истихара гьабурав чи киданиги чӀого хутӀичӀо, гӀакълу дандбарав чи киданиги пашманлъичӀо. من سعادة ابن آدم, гӀадамасул талихӀалдасан буго, كثرة استخارة الله تعالى, истихара гӀемер гьаби. ومن شقاوته, гӀадамасул талихӀ къвиналдасан буго, цинги قلة استخارة, истихара дагь гьаби. Цинги нижерас абуха, мун дихъ щай балагьулеб, жинца жиндир хӀадис бицунеб гьечӀин, аварагасул хӀадис бицунеб бугин. Доб тӀарикъаталъул агьлуялдаса бачӀараб жо буго, цинги гьал чӀумазул истихараялде абулеб, нилъехъ магӀарухъ бачӀараб жоха. ХӀариколосел бечелъараб пагь абулеб гьелда. Хунзахъ рахъалъул ХӀариколос гьечӀи, ХӀариколосел бечелъараб истихара абулеб. Щай? Цинги дарамалъул, бича-хисиялъул, Гьабулебщинаб истихара гьабун, гьабун, баракат щун битӀун ккун. Хадубги истихара бичӀчӀулев-бичӀчӀуларев чи вукӀуна, бокьулев-бокьуларев чи вукӀуна. Дуца истихара тезе ккола дуего. Дуцаго решение гьабизе дуего гьабулеб жо буго. Цинги нижехъа цояв вачӀун налъи босизе жинди, духъа налъи босизе жинди истихара бачӀанин, налъи кьейин. Дос амма гьанже духъе кьелищин, амма жинцаги гьабизе цо истихара чӀайилан. Гъодинал жал гьаризе бегьуларо хъале. Яги абула, яс гьарулеб мехалъ, гьанже хабарал букӀун цинги гьаризе, гьанже истихара бачӀун гьечӀин жиндир васас дур яс ячин. ХӀатта гъоб гӀунтӀизабула пуланав чияс гьабунин гъоб истихара бачӀинчӀила гъосие. Гъов чи тушманлъун ккола. Азул яс ячин истихара бачӀинчӀев чи. Цинги гьагъадинан истихара бахъархъизе бегьуларо. Истихара буго щаклъи ккараб бакӀалда гьабулеб. Кинаб тӀаса бищилеб лъалареб, щаклъи бугеб, тӀаса бищизе духъ ихтиярги бугеб бакӀалда гьабулеб жо, дуего гьабулеб жо буго. ГӀадамасда цӀар бахъулеб жоги гуро. Цинги гьеб жо гьабизе лъугьанани, доб сабаб букӀуна гъобода балеб яги кодоб кколеб, живго цӀунизе, машина цинги авариялдаса, балагьалдаса цӀунизе хъвалеб. Доб сабаб абула, доб мехтун бачанани, гьекъон бачанани, доб сабаб авария ккеялъе сабаблъун кколеб, наоборот хӀалтӀулеб. Гьаб правило гьабичӀеб мехалъ, гӀаксалда хӀалтӀулеб. Гъодин истихараги хӀалтӀулеб.